proseguimos. Vamos a... sale a avisar al cliente y me dijo que, bueno, que no me haga problema, que él ya tenía un reloj nuevo, así que si este fallaba no había inconvenientes. O sea, hay algo que está fallando y no es del coso, ¿sí? Porque solo toco y ahora se ve bien. O sea, es algo que está fallando de acá, sí. Vamos a intentar acercar, vamos a intentar hacer una extracción acá del papelito este, con cuidado. Para poder visualizar un poco mejor todo. Bien, vamos a ver. Ahí se ve mal, ok. Ya se ve mal. Okay. Bueno, vamos a hacer acá un poquito de limpieza, ¿sí? Esta pantalla funciona con básicamente LEDs, ¿ven? Acá tienen los dos LEDs que alumbran la pantalla y acá tienen el papel, la protección. Sí, vamos a hacer un poquito más de zoom, así ustedes visualizan a ver todo lo que son. ¿Ven? Entonces, LED por acá, ¿sí? Los LED, la pantalla, este sería el protector que iría de esta forma, así. ¿Va? Bueno, lo que voy a hacer acá es soldar un poquito el flex este flex que está acá. No se va a ver nada, pero bueno, van a tener que confiar en mi palabra y en lo que estoy haciendo, ¿no? Vamos a tener que soldar ahí un poquito para reforzar las soldaduras, porque a veces pasa mucho en pantallas que son chinas, que no aguantan, porque esto está así. Tiene una placa acá, el flex acá, y esto tiene otro flex cruzado acá. Y con el movimiento esto se parte y puede causar una tragedia, como pasó acá. Entonces hay que darle su soldadura. Sí, tengo el extractor ahí, pero usar el extractor me hace más incómodo, más que no tengo un microscopio para decir. Ok, ahí se desordó. Quería desordar un poquito, así que lo voy a volver a poner. Puede haber quedado peor, mejor. No mejoró mucho, que digamos. También puede ser que la pantalla ya estaba dañada y bueno, al desarmar y todo hizo que se siga dañando, ¿no? Igualmente yo voy a soldar total, no pierdo nada en soldar, ¿no?
no pierdo mucho en soldar, así que voy a soldar un poquito, voy a renovar la estaño tengo acá. Bien, no pierdo mucho en hacer esto. Entonces el dueño me dijo que ya tenía un dedo nuevo. Bueno. Vamos a soldar acá, que fue uno de los causantes, ¿no? Ya al soldar acá, yo me voy a dar cuenta enseguida. Si fue bien, lo que estoy haciendo acá se llama cambiando soldadura. Haciendo un cambio de soldadura a equipos. Bien, estos cambios de soldadura a veces pasa que la soldadura vieja que tenía el equipo se parte, y al partirse tendrán consecuencias. Grande. Bueno, vamos a ver si esto quedó bien. Lo veo con luz. Acá. Tengo mi luz acá, ultrasónica. Mira cómo la hago. Sí. Vamos a hacer la soldadura de este lado. Es un poco tedioso. Tema de soldaduras. Pero estoy dispuesto a recibir buenos y malos comentarios. No. Capaz que un técnico me está diciendo eso no se hace. Cosas así, pero bueno. Yo soy técnico. Técnico hobbyista sería la palabra. Lo hago por hobby, yo tengo un trabajo fijo. Yo lo hago por hobby, para divertirme, y bueno. Me lo pidió un amigo y nada. Se lo hago porque me lo pidió él, si no, no lo haría. En verdad. No lo. Pero igualmente me quedo tranquilo porque mi amigo se compró un reloj nuevo, así que no. O sea. No me preocupa mucho si deja de funcionar o no, porque ella tiene un reloj nuevo. ¿Cuánto vamos? 9 minutos. Podemos seguir. Bien. Y al comprarse un reloj nuevo, me lo dio
para que intente no hacer lo posible. Listo. Ok. Vamos a tenerlo para abajo. Tenemos para abajo. Y hacemos ya me veo en los comentarios diciéndome de todo, pero no importa. Bueno, quedó lo que quedó. Quedó lo que quedó. Ok, está todo caliente esto. Bueno, ya me veo en los comentarios diciendo eso no se hace, va. Pero bueno, es intentar ayudar a un amigo que se le dejarlo construir un poquito. Puede ser que está sacado de todo, muy probablemente, pero cuando subí el primer video, antes de empezar a grabar le digo, mirá, iba a hacer. Me dice, dale para adelante, no importa. Bueno, dale para adelante. Igual ya mañana tengo una plaquita para reparar. Está muy tocada. Es de un descodificador. Eso de decodificador de empresa de TV. Lo que te dan en empresa, bueno, se cagó la memoria. Está bloqueada la memoria, no se cagó, está bloqueada. Y vamos a ver si lo podemos solucionar. Tengo una memoria para ser donante, así que ese video creo que lo voy a grabar mañana. Mañana o a la nochecita y lo subiré mañana. Que sé si es un video largo. Ok. No prendo más, señores. Bueno. El video termina mal, igual que la primera parte. No terminó muy bien. El soldado no quedó bien apostado, me parece. Ah, sí. Sí quedó bien. El tema es que no hace algo, pero no prende la luz, bro. Sé que no prende la luz. Me vuelvo loco, pero bueno. Ok, este video no tuvo mucho éxito. Ni la reparación ni el video tuvo mucho éxito, pero bueno. Se intentó hacer lo que se puede, así que nada, gente. Espero que les haya gustado. Lo vemos.